Hmaisa caan ṭha sunglawi in pe leh saltu kan biakmi kan Pathian hmin sunglawi sinseh. Amen. Lungawi um zet ih tuihsun khalah sisehla Pathian ṭongkam thawn thazaang pe awknak caan ṭha kan nei leh sal ih, December thla tla kan thleng thlang ruangah hi kum hlun cem zikte thlang ih Pathian thu Jesuh Khrih suahnak thu lam thawn thazaang lakkhawmnak kan nei ding ih, Pathian ṭongkam kan ruahkhawm tlang dingmi Luk bung 2nak cang 8 ihsin cang 11 ka run siar ding ih, cang 20nak thawn run siarnak ka nei ding. Luk bung 2 cang 8 ihsin ka run siar ding. Cutawk ram sungah cun tuukhal ṭhenkhat pawl cu zan ah an tuu pawl kilin an um. Bawipa ih vancungmi pakhat cu an hnenah a lang ih, Bawipa ih sunlawihnak cu an parah a rung tleu. An ṭih ngaingai. Asinain vancungmi cun, "Ṭih hlah uh, nan hrangah Thuthang ṭha ka run keng. Cuih Thuthang ṭha cu mi hmuahhmuah hrangah lungawinak ngaingai a si. Tuihzan rori ah David khuasungah nanmah runtu Bawi Khrih a suak zo." Cang 20nak. Cule tuukhal pawl cu an kir ih an hmuhmi le an theihmi pawl ruangah Pathian ṭhangṭhatnak hla sak phah in an tlung. Vancungmi a rak sim cia vekin a kim ṭheh a si. Tuihsun thutlangpi run tar ka duhmi tuukhal pawl ih lungawinak, tuukhal pawl ih lungawinak timi thu thawn thazaang kan la khawm tlang ding, thlacamnak run nei ta ding. Bawipa kan Pathian, tuihsun tu ni na sersiammi ni tla in hmuhter in thamter leh sal ih, kannih kan tuah theimi le kan ti theimi pakhat hman a um lo. Nangmah ih zaangfah ṭhatnak ruangah a si. Tuihsun khalah Bawipa na suahnak thu hla thawn thazaang pekhawm leh sal ding kan si ih, Thlarau Thianghlim kan lakah rung cangvai aw, na kut sungah lo hlan in rundamtu Jesuh hmin thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Tuukhal pawl nunnak ihsin thazaang kan rak la khawm ding ih, hi Luk bung 2nak kan siar tikah ziang si kan hmuh thei ti sile Jesuh Khrih suahnak kha a si. Hi Jesuh Khrih a suah tikah a nu le pa siar lo, zo hnenah sim hmaisa bik a si ti sile hi tuukhal pawl hnenah hin a si. A nu le pa siar lo Luk cabu sungih kan hmuhmi cu zo hnenah hi Thuthang ṭha, Jesuh Khrih suahnak Thuthang ṭha hi zo hnenah sim hmaisa bik a si ti sile tuukhal pawl hnenah a si. Hi tuukhal pawl dinhmun kan zoh tikah dinhmun sangah an ding lamlam lo. Hi ca ka siarmi pakhat ahcun hi tuukhal pawl hi mi ziang siar lomi tuukhal bo ah te men, siangpahrang inn ih hnaṭuan an si lo ih, hramlak ih tuukhal farah zonzaite an si. A nauta niam tak ih ummi pawl an si. Farasi pawl tla cun hi biaknak lam khalah covo zianghman nei ve lomi, a ṭhahnem lomi tiah rak ruahmi tuukhal, dinhmun niamte farah zonzaite rak um an si. Sihmansehla ziang si an nunnak ih lungawinak ra thlengmi cu ziang si ti sile, hi Jesuh Khrih suahnak thuhla hi zo hnen hmanah sim a si hlanah anmah ih hnenah sim hmaisa a si. A va lungawi um ve. Leitlun daan ahcun zianghman nei lo, farah zonzai sihmansehla, lungawinak Thuthang ṭha anmah hnenah sim phuan hmaisa bik a si ti hi run tarlang ka duh a si. Cuvekin u le nau, kan nunnak ah mi vekin dinhmun ṭha a ding lo hmanseh, mi vekin a cozah hna tla kan ṭuan thei lo tla si men ding. Veng hnen, inn hnen kiangkap ah a niam bik tla kan si men ding nain, farah zonzai tla kan si men ding nain, hi Jesuh Khrih Thuthang ṭha, lungawinak Thuthang ṭha timi hi kan hnen khalah phuan ve a si hi ziangtluk lungawinak so a si. Mifim, mithiam, milian pawl hnen lawngah phuan a si lo ih, kannih mi zonzai, mi harsa, beidong pawl hnen khalah phuan a si ve a si ti hi thazaang run pek aw ka duh a si. Curuangah unau, riahsiat ding a um lo. Hi rundamnak Thuthang ṭha, Jesuh Khrih suahnak lungawinak Thuthang ṭha hi kannih hnen khalah phuan ve a si, langter ve a si ti hi run sim ka duh. Curuangah Pathian thleidan a nei lo lawlaw. Pathian kannih mi zonzaite, mi harsa pawl tla in duhdaw ih lungawinak Thuthang ṭha tla hi kan hnen khalah phuan a si ve a si ti hi run sim ka duh. Curuangah Saam 34 cang 5nak ah mi zonzai pawl in an zoh ih an lung a awi a si a ti. Mi zonzai pawl in Bawipa an zoh tikah an lung a awi, an lungawinak a dangah a si lo, Bawipa parah a si, ti hi unau run sim ka duh bet a si. Cule cuih tuukhal pawl cu vancungmi in a run sim tikah, cang 8nak ah cutawk ram sungah cun tuukhal ṭhenkhat pawl cu zan ah an tuu pawl kilin an um a ti. Bawipa ih vancungmi pakhat cu an hnenah a lang ih Bawipa ih sunlawinak cu an parah a rung tleu. Cuih tuukhal pawl an nunnak ah cuih Thuthang ṭha an vun sim tikah cun an um men thei lo. Cuih vancungmi an sim ṭheh hnuah cuih vancungmi pawl cu an tlan ih an feh hnuah cun pakhat le pakhat ziang an ti aw ti sile, cang 15nak, vancungmi cu van ih a kirsal tikah tuukhal pawl in Bethlehem ah va feh in Bawipa ih in simmi cu va zoh hnik uhsi, tiah pakhat le pakhat an ti aw. Cuih vancungmi in a sim ṭheh hnuah, cuih thuhla an theih ṭheh hnuah cun dai tein an um men lo. Ziang si ti sile, cuih vancungmi simmi cu va hmu dingin, va zoh dingin an feh suak a si. An tuu pawl an tanta ih vancungmi simmi va hmu dingin, Jesuh Khrih va hmu dingin an pok suak a si. Curuangah tuukhal pawl nunnak ah an tuu an tanta, an tuu ziang vekin an rak um ding ti an ruat nawn lo. Cuih ngianmawi ziang vekin an rak keu ding ti an ruat nawn lo ih Jesuh Khrih hmu dingin an tuu pawl an tanta a si. Cuvekin unau kan nunnak ah Jesuh Khrih kan hmuh theinak dingah cun tantami kan neih ve ṭul a si. Jesuh Khrih kan hmuh theinak ding, Bawipa hmel mawi kan hmuh theinak dingah cun kan nunnak ah tantami kan neih ve a ṭul. Dawrkil kan si, kan dawrkilmi tla voikhat voihnih kan tanta a ṭul a si. Inn um men a ngah lo. Crusade camping a um cu na a um ti kan theih asile, cumi va ngai dingin, Thuthang ṭha va ngai dingin cun kan inn lam thilri pawl si maw, kan neihmi thilri pawl si maw, kan tanta ṭul a si. Curuangah rundamnak kan ngah theinak ding khalah sisehla, voi tampi ah kan neihmi thilri pawl tantami a rak ṭul venak voi tampi um si ti hi run sim ka duh. Cu lawng si loin hi kan thlarau nun, kan pianthar hnu, kan Khristian nun khalah sisehla, tantami kan neih ta a ṭul. Kan pitlin theinak dingah, Bawipa thil ti theinak kan hmuhsuah theinak dingah, a hmel mawi kan hmuhsuah theinak dingah cun hi tantami kan neih ta a ṭul a si. Kan tisa hiarnak si maw, asilole thil a phunphun, innsang lam a phunphun hi tanta a rak ṭul ṭheu. Cu a tuukhal pawl khal in an tanta ngam a si. Curuangah unau tuihsun ih run sawm ka duhmi, Bawipa hmel mawi nauthar Jesuh Khrih kan hmuh ton theinak dingah cun kanmah lamah tantami kan neih ve a ṭul si ti hi tuukhal pawl nunnak ihsin thazaang run pek ka duh. Curuangah u le nau, kan rawngbawlnak ah Pathian lam ke kan karnak ah in dawnkhamtu thilri cu kan tanta ngam a ṭul ih, kan tisa cak hiarnak pawl, Bawipa duh lo zawng a simi pawl cu kan tanta ngam a ṭul a si ti hi tuukhal pawl nunnak ihsin thazaang run pek ka duh. Cuih vancungmi an sim ṭheh hnuah ziang ti rung cang ti sile, cuih an sim tikah an ṭih ngaingai a ti. Cuih vancungmi cu a rung lang tikah tuukhal pawl hnenah an ṭih ngaingai, an ṭih ngaingai. Asinain tu vancungmi cun, "Ṭih hlah uh, nan hrangah Thuthang ṭha ka run keng, kan run keng. Cuih Thuthang ṭha cu mi hmuahhmuah hrangah lungawinak ngaingai a si. Tuihzan rori ah David khuasung ah nanmah runtu Bawi Khrih a suak zo, a ti. Cuih vancungmi rong langmi cu tuukhal pawl an ṭih ngaingai. Asinain vancungmi in, "Ṭih hlah uh, tuihzan ah mi hmuahhmuah hrang lungawinak thuthang ṭha ka run keng a si," a ti. "David khuasung ah rundamtu Bawi a suak zo a si," tiah vancungmi in a run sim. Jesuh Khrih an va ton hlanah cun tuukhal pawl in ṭihnak thinlung an nei a si, an ṭih ngaingai. Vancungmi in a sim ko nain amah Jesuh Khrih an va ton hlanah cun an nunnak ah ṭihnak hlir in a khat a si kha. Asinain Jesuh Khrih an va ton ngah taktak tikah cun cuih an ṭihnak cu a hlo ṭheh ih lungawinak in a khat a si ti hi run sim ka duh. Hi cang 20nak ah kan hmuh theimi, cule tuukhal pawl cu an kir ih an hmuhmi le an theihmi pawl ruangah Pathian ṭhangṭhatnak hla sak phah in an tlung. Kha Jesuh Khrih an va hmuh hlan, naute an va hmuh hlan ahcun ṭihnak in an khat nain, sihmanhsehla Jesuh Khrih an va hmuh tikah cun, naute an va hmuh tikah cun lungawinak in an thinlung ah luah khat ṭheh a si. Lungawinak Pathian ṭhangṭhatnak hla sak phah in an tlung a si, a ti. Cuvekin unau kan nunnak ah hi minung sual ih kan tlak hnu, minung sual ih in fan hnu, cuih hnu ahcun ṭihnak in kan khat ṭheh a si. Adam nunnak khalah siseh, Evi le Adam nunnak ah Pathian ei hlah uh a timi thingthei rah an ei hnu ahcun, an ei tikah lawngfang kheh kan um a si ti an thei awk ih, cumi zan lamah Pathian cu Evi le Adam pawl dingin a ra tikah Adam in a rak ṭih thlang a si. A hlanah cun lungawi tak le nuam takin an rak pawl aw thei ko nain, cuih sual kan tluk hnu ahcun a thinlung ah ṭihnak hlir in a khat thlang a si. Cuvekin u le nau, cuih Adam cithlah kan si ruangah cuih sual sal sung ih kan um sungah cun kan nunnak ah ṭihnak hlir in a khat a si. Beidonnak hlir, ṭihnak hlir in kan khat tuihsun tu ni tiangah. Asinain cumi sung ihsin Jesuh Khrih a hmusuaktu, Jesuh Khrih a tong ngahtu cu lungawinak in an khat leh sal a si. Cuih vancungmi an ṭihnak cu Jesuh Khrih an va ton tikah cun Pathian ih an ṭihnak kha lungawinak ah ṭhangṭhatnak hla a canter a si. Cuvekin kan nunnak ah cuih sual sal sung ih kan um sungah cun ṭihnak in kan khat nain Jesuh Khrih kan hmuh ih kan cohlan hnu ahcun lungawinak in kan khat leh sal a si ti hi tuukhal pawl nunnak ihsin run sim ka duh a si. Curuang unau tuihsun tu ni ah cuih sual sal sung ihsin kan um sungah cun beidonnak, riahsiatnak, ṭihnak hlir in kan khat ih, asinain Jesuh Khrih a hmu ngahtu, Jesuh Khrih a cohlangtu cu cuih ṭihnak lak ihsin in runsuak ih, cuih ṭihnak cu lungawinak ah Pathian in in thlengsak a si ti hi tuukhal pawl nunnak ihsin run sim ka duh a si. Curuangah vancungmi, sorry, hi mifim pawl khal sisehla, Matthai bung 2 cang 12nak ah cuih mifim pawl cu Jesuh Khrih naute hmu dingin an feh ih, cuih naute cu siangpahrang inn ah a suak ko ding tiah siangpahrang inn ah an va feh ih Herod hnenah an va thleng. Asinain cuih thuhla cu a rak thei lo. Cuih siangpahrang in kha, "Jesuh Khrih cuih naute nan hmuh sile ka hnenah ra kir sal uh," tiah a sim. Asinain cuih naute cu an va hmuh taktak tikah cun Matthai bung 2 cang 12 sungah ziang a sim ti sile, cuih naute an va hmuh hnuah cun lamzin dangin an tlung a si, a ti. An tlunnak lamzin ah an tlung nawn lo, zin dangin an tlung a si. Cuvekin Jesuh Khrih a tong ngahtu cu, Jesuh Khrih a hmu ngahtu, rundamnak a co ngahtu pawl cu an nunhlun, an zinkel an zawh nawn lo ih zin dangin an feh a si ti hi run sim ka duh. Curuangah cuih an zin a dang zawhnak cu lungawinak, hnangamnak le ṭhangṭhatnak hla sak phahnak lamzin a si. an nun hlun ah an kir nawn lo, an fehnak lamzin keel ah an feh nawn lo. Zovek khal Jesuh Khrih a tong ngahtu cu an nun hlun ah an kir sal nawn lo a si. Zin dang an zawh a si ti hi, hi mifim pawl nunnak khal ihsin thazaang run pek ka duh. Curuangah unau tuihsun tu ni ah kan ṭihnak, kan beidonnak pawl cu hi Jesuh Khrih kan hmuh tikah cun a zatein a hlo ṭheh, lungawinak in in thuam leh sal a si ti hi run sim ka duh. Hi ṭih timi hi, kum khat ah ni 365, leap year tel loin ni 365 kan hmu thei ih, cumi ah Baibal ca khalah ṭih hlah timi ziang hmuah kan hmu thei ti sile 365 thotho kan hmu thei a si. Curuangah Pathian nitinte kha ka fa ṭih hlah, ka lo umpi a si. Zianghman ṭih ding a um lo. Ṭih hlah aw, tiah Bawipa nitinte in ti a si kha. Curuangah Isaiah 41 cang 13nak ah, "Keimah cu Bawipa nan Pathian ka si. Nan tha ka lo cakter ih zianghman ṭih hlah, ka lo bawm ding, tiah ka lo ti," a ti. Cun Pathian in kha zianghman ṭih hlah, na hnenah ka um, ka lo bawm ding a si, ṭih ding a um nawn lo, ṭih ding a um nawn lo. Cuih kan ṭihnak cu lungawinak ah in thlengsak zo, ṭih ding a um nawn lo a si. Tuni ah unau, cuih naute a va hmu ngahtu nunnak ah ṭih ding a um nawn lo. Cuih naute a va hmu ngahtu nunnak ah beidonnak, vansannak lak ihsin Bawipa in a hum, Bawipa in luatnak a pe a si ti hi run sim ka duh. Curuangah unau, tuukhal pawl vek le mifim pawl vekin naute Jesuh kan hmu ngah zo maw? Naute Jesuh kan tong ngah zo maw? Hi tuukhal pawl in leitlun an nunnak an pumcawm awknak ah hngalpi ding tlak pakhat hman an nei lo. Dinhmun niamte ding an si. Lungawinak tlak an nei lo lawlaw a si. Sihmansehla Jesuh Khrih an va ton tikah cun lungawinak in an khat a si kha. An lungawinak khui ah a um? Thil le ri parah an innsang ah lungawinak a um lamlam lo, hngalpi ding tlak an nei lo. Jesuh Khrih lawngah si lungawinak an hmuh. Curuangah unau, lungawinak kan hmuh theinak dingah Pathian ṭhangṭhatnak hla aipuang te kan sak theinak dingah cun Jesuh Khrih thotho a si ti hi tuni ah run tarlang ka duh. Curuangah cuih naute Jesuh cu mi zonzai, mi farahte kan si hmanah Pathian in kan hrangah, Thuthang ṭha a phuang ve a si. Kan hrangah Pathian in in zaangfah ve a si. Cuih kan ṭihnak pawl hmuahhmuah cu lungawinak hnangamnak ah in thlengsak a si timi thute thawn thazaang kan pek thei sun sisehla, kan simmi parah Pathian in malza in sawm seh. Amen.